بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, ясалъул валияс абунани дица дуе дир пуланай яс росасе кьуна гьадинаб магьариялдалъунин абун, цинги росас абунани дица гьей ячин къабул гьабунайин абун тӀокӀаб жоги абичӀонанани, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана кӀиябго тӀехьалъул шархӀалда жаниб абунин абун, Мингьаж абураб тӀехьалъул шархӀалдаги, гьединго Иршад абулеб тӀехьалъул шархӀалдаги зарал гьабуларин абун, гӀамияв, ай жагьилав лъаларев вали вугонани, гъос гъалатӀ, ошибка гьабунани, завважтука букӀараб жоялда завважтака абунани, яги заввазтука абунани, яги жавважтука абунани, гьелъ зарал гьабуларин абун, гьединго нехеца цӀалана, дир рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун, росас гъов валияс абураб рагӀиялда хурхун, къабул гьабизе кколин абураб жоялдаса гъоркьа бахъанин абун, гъоб росас чӀужу ячин къабул гьабиялде гьоркьобе батӀаяб рагӀи ккананани, кигӀан гьеб батӀаяб рагӀи бугонанигицин дагьаб, гьелъ зарал гьабулин абун, дагьаб хутӀба гьоркьобе ккеялдалъун нехеца цӀалана зарал гьабуларин абун, гьединго нехеца цӀалана зарал гьабуларин абун, гъо росасде абунани, дуца абейин абун, дица гьей ячин къабул гьабунайин абун, гьединан абунаниги зарал гьабуларин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, валияс ижаб гьабунани, ай дица дир пуланай яс дуе росасе кьунайин абун, цинги гъов гъолдаса вуссанани, яги росасе жий кьезе изну кьун букӀарай чӀужугӀадан изну кьеялдаса юссанани, гъо росас къабул гьабиялда цебе гъой ячин, яги гъой жундуца ккунанани, яги диналдаса юссанани, гъо росас чӀужу ячин къабул гьаби гьеб нахъе чӀвалин абун, бегьуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع: لو قال الولي زوجتكها بمهر كذا، فقال الزوج قبلت نكاحها ولم يقل على هذا الصداق. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, ясалъул валияс абунани, дица дуе дир пуланай яс росасе кьунин абун, гьадин-гьадинаб магьариялдалъун, мисалалъе босун, 100 гъурущ магьари дае кьеялдалъун абун, магьари щи жойин абунани, гьеб ккола чӀужу ячиналдалъун росас чӀужуялъе кьолеб жо, гӀарац букӀа гъоб яги цогидаб жо букӀа. Гьединан валияс абунани гъосде, дица дуе дир пуланай яс росасе кьуна гьадинаб магьариялдалъунин абунани, цинги росас абунани, дица гьей ячин къабул гьабунайин абун, гъо росасги абичӀони гьаб магьариялдалъунин абун, гьединан абичӀонанани, гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: صح نكاح بمهر المثل خلافا للبارزي. Гьагъадинан абунахъа валияс росасе, дица дуе дир пуланай яс росасе кьуна гьадинаб магьариялдалъун, гъосги къабул гьабунани, тӀокӀаб жоги абичӀогун, гьеб мехалъ гъосул чӀужу ячин бегьулела росулъ гӀадат бихьараб магьари кьеялдалъун. Амма Баризи абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалдайила, Гьес абулеб буго, гъодинан чӀужу ячин бегьуларин абун, ай росас гӀицӀго абун танани, дица гьей ячин къабул гьабунайин абун, гьаб магьариялдалъунин абичӀунани баризе абулев гӀалимчияс абулеб буго, гъосул чӀужу ячин бегьуларин абун. لا يصح النكاح مع تعليق كالبيع، بل أولى لاختصاصه بمزيد الاحتياط. ЧӀужу ячин бегьуларила, батӀа гьечӀо росасе кьейиги, хурхинабигун цадахъ, бичахиси бегьулареб гӀадинан, ай цо жоялда хурхинабун дица цо жо бичанани, пуланав чи вачӀанани, дица дуе гьаб жо бичанайин абун. Мисалалъе босун, гьединан цо жоялда хурхинабун бичахиси бегьулареб гӀадинан, гьединго чӀужу ячинги цо жоялда хурхинабун бегьуларила. Жеги-жоги бегьунгутӀизе чӀужу ячин цо жоялда хурхинеги абун, гьеб цӀакъго рекъараб бугила, щегорахьи чӀужу ячин жиб хасабун букӀиналъе гӀоло цӀикӀкӀун мухӀканлъи гьабиялда. Бичахиси гьабиялдасаги чӀужу ячиналъулъ цӀикӀкӀун мухӀканлъи гьабизе кколела. Гьелъие гӀоло цӀакъго рекъараб бугела чӀужу ячин бегьичӀого букӀине цо жоялда хурхинеги абун. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: كأن يقول الأب للآخر: إن كانت بنتي طلقت واعتدت فقد زوجتكها، فقبل، ثم بان انقضاء عدتها وأنها أذنت له، فلا يصح لفساد الصيغة بالتعليق. Инсуца абулеб буго гъой ясалъул цогидав чиясде: «Дир яс цӀар тӀамурай ятанани, гьединго гьелъул гӀидаги лъугӀун батананани, дица дуе гьей дир яс росасе кьунайин», абунани инсуца цогидасде. Цинги гъов цогидас гъоб къабулги гьабунани, цинги баянлъана гъой ясалъул гӀида лъугӀун букӀинги, гьединго гъолъ жиндирго инсуе дов пуланав чиясе росасе жий кьезе изну кьураб букӀинги баянлъана. Гьеб мехалъ гъой росасе кьейи бегьуларила, щегорехи гъов инсуца абураб гъоб абулеб рагӀиялъул форма гъос хурхинабиялдалъун пасатаб букӀиналъе гӀоло, бегьулареб букӀиналъе гӀолойила. Гъос абун букӀанаха: «Дир яс цӀар тӀамурай ятананани, гьединго гӀидаги лъугӀун батананани», гъолда хурхинабун букӀана гъос. Гъодинан хурхинабиялдалъун гъосул гъоб яс росасе кьеялъул форма пасалъулела холила. Гьелъие гӀоло гьагъадинан росасе кьейи бегьуларила. وبحث بعضهم الصحة في إن كانت فلانة موليتي فقد زوجتكها. ГӀалимзабазул цояс бахӀс гьабунила бегьулин абун росасе кьейи. Цо чияс абунанани, пуланай чӀужугӀадан дица валилъи гьабулей чӀужу гъой ятананани, дица дуе гьей росасе кьунайин абунани, гӀалимзабазул цояс бахӀс гьабунила гьединан росасе кьейи бегьулин абун. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жиндирго тӀехь ТухӀфаталда жаниб абунин абун, гьагъаб бачине тӀалъулин абун гъов чиясда лъалеб бугонани яги гъосул ракӀал тӀад бергьананани, гъой чӀужугӀадан жинца жинда тӀад валилъи гьабулей чӀужугӀадан йикӀин, гъосда лъананани яги ракӀал тӀад бергьанани, гьеб мехалъ бегьулела гъос гъодинан абиялдалъун гъой росасе кьейи. Ай, пуланай чӀужу ятанани дица жинда тӀад валилъи гьабулей, гьей дица дуе росасе кьунайин абиялдалъун гъосда лъалеб бугонани гъой, жинца жинда тӀад валилъи гьабулей чӀужугӀадан йикӀин яги гъосул ракӀал тӀад бергьананани. وفي زوجتك إن شئت كالبيع إذ لا تعليق في الحقيقة. Гьединго гӀалимзабазул цояс бахӀс гьабунила, росасе кьейи бегьулин абун, дуе бокьанани дица дир пуланай яс дуе росасе кьунайин абун. Гьединан бича-хиси гьабизе бегьулеб гӀадинан, дуе бокьанани дица дуе гьаб бичанайин абун, гьединго дуе бокьанани дица дуе дир пуланай яс росасе кьунайин абунани, гьединан бегьулила. Ай, гъосие гъодинан абиялдалъун бокьун гьечӀонани, цо жоялда хурхинабизе. Дуе бокьанани абураб жоялдалъун гъов валиясе гъой ясалъул, гъосие бокьун гьечӀонани гъой росасе кьейи цо жоялда хурхинабизе. Гьеб мехалъ бегьулин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьагъадинан росасе кьейи. Щегорехи гьагъаб кӀиябго сураталъулъ цо жоялда хурхинабун яс росасе кьей гьечӀила хӀакъикъаталда, ай кӀиябго сураталъулъ нехеца бицараб. Пуланай яс дица валилъ гьабулей чӀужугӀадан ятанани, дица дуе гьей росасе кьунайин абураб сураталъулъги, дуе бокьанани дица дир пуланай яс росасе кьунайин абураб гьеб сураталъулъги, гъой росасе кьейи хӀакъикъаталда хурхинаби гьениб гьечӀеб букӀиналъе гӀоло бегьулин абун гӀалимзабазул цояс бахӀс гьабунила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀелмуялда гӀамал гьабизеги, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги, Аллагьас нехеда битӀараб битӀараблъунги, мекъияб мекъияблъунги бихьизабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.